Seigneur, ce matin, je me suis réveillé avec l'âme sensible. Avant même d'ouvrir complètement les yeux, il y avait déjà en moi un doux murmure de gratitude, car le simple fait d'être ici, de respirer, est déjà un miracle. Un nouveau jour s'est levé, et cela, en soi, est un cadeau que je ne veux pas gaspiller. Merci mon Dieu pour cette aurore, pour me permettre de ressentir, une fois de plus, la chaleur de la lumière entrant par la fenêtre, pour m'offrir la chance de recommencer, même lorsque je pensais ne plus avoir de force. Tu m'as relevé avec tendresse, comme celui qui murmure au cœur fatigué. Lève-toi, car il y a encore un chemin. Aujourd'hui, avant toute parole, avant même les tâches, je veux te chercher, sans hâte, sans liste préétablie, mais avec un cœur exposé, comme quelqu'un qui se dépouille de la course et se revêt seulement de vérité. Seigneur, il y a des jours où l'âme se traîne, des matins où le poids de la vie semble plus lourd que ce que le corps peut supporter. Mais il y a quelque chose en moi, peut-être la foi, peut-être le mal du ciel, qui m'a conduit jusqu'ici. Et c'est ici que je veux commencer ma journée, à tes pieds, dans le silence sacré de ta présence. Je veux commencer ce matin en reconnaissant que tout vient de toi. Mon souffle, ma maison, ma famille, mon histoire. Chaque détail qui m'entoure, chaque soin que toi seul perçois, chaque délivrance silencieuse, tout porte ta main, même quand je ne la vois pas. Voici le jour que l'Éternel a fait, qu'il soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Psaume 118, 24. Oui, Père, je me réjouis. Car même si la journée apporte des défis, tu es déjà dedans. Tu as déjà préparé les chemins. Tu connais déjà ce que j'affronterai. Et si tu es avec moi, je ne suis pas seul. Reçois, Seigneur, ce cœur qui te cherche. Je ne viens pas avec de belles paroles, je viens avec la vérité, avec cette âme qui a besoin de repos, de direction, de paix. Je veux te remettre ce début de journée comme on remet une semence précieuse, en te demandant de la planter dans un sol fertile et d'en faire croître quelque chose de bon, quelque chose qui vient de toi. Reste avec moi aujourd'hui, Père. Sois dans chaque pensée, dans chaque geste, dans chaque petit choix. Que je ne vive pas simplement cette journée, mais que je la vive avec toi. Que mes yeux soient ouverts à ce qui compte vraiment. Que ma voix dise ce qui édifie, et que mon cœur soit incliné à ta volonté, même lorsqu'elle me défie. Prends mon silence et transforme-le en prière. Prends mes limites et couvre-les de ta grâce. Prends ce commencement de jour et scelle-le de ta présence. Que chaque minute d'aujourd'hui soit consacrée au Seigneur, non pas parce que je suis bon, mais parce que toi, tu es bon. Et que ce moment de prière soit avant tout une rencontre. Car plus que les bénédictions, je veux le bénisseur. Plus que les réponses, je désire ta voix. Plus qu'un nouveau jour, j'ai besoin de toi. Reste avec moi, Seigneur. Amen. Seigneur, maintenant que je t'ai remercié pour le don de la vie, je ne peux pas aller plus loin sans d'abord t'ouvrir entièrement mon cœur. Il y a en moi des choses que je ne veux plus cacher, des fautes, des pensées, des attitudes qui pèsent sur mon âme et m'éloignent de ton regard. Et je ne veux plus vivre ainsi. Tu me connais. Tu connais chaque détour de ma pensée, chaque inclinaison de mon cœur. Tu sais ce que j'ai fait, ce que j'ai omis de faire, ce que j'ai feint de ne pas voir. Et pourtant, tu m'aimes. Cela, Seigneur, cela me bouleverse. C'est pourquoi, aujourd'hui, je ne viens pas avec des excuses. Je viens avec repentance, pas celle qui cherche à paraître juste, mais celle qui jaillit du fond du cœur, qui reconnaît la souillure, qui ne craint pas de pleurer, qui ne veut qu'être purifiée. Pardonne-moi, Père, pour les paroles dures qui ont blessé ceux que je devais aimer, pour les silences et les absences qui ont fait plus de mal que mes erreurs, pour l'orgueil maquillé en raison, pour la froideur qui m'a éloigné de toi dans les jours sombres, pour l'indifférence face à ton appel. Crée en moi un cœur pur, ô Dieu. Renouvelle en moi un esprit bien disposé.
Psaume 51, 10. Ne me laisse pas m'habituer à mes fautes. Donne-moi la sensibilité pour entendre ta voix quand tu reprends et l'humilité pour accepter ta correction. Aujourd'hui, Seigneur, je reconnais, je dépends entièrement de toi. Sans toi, ma force devient épuisement. Sans toi, ma sagesse devient confusion. Sans toi, mon cœur s'endurcit, mon esprit s'obscurcit, mon âme s'égare. Je ne veux pas faire un seul pas loin de ta grâce. Je ne veux rien bâtir sans ta direction. Je ne veux pas réussir aux yeux du monde et échouer devant ton autel. Je l'avoue, Père, il y a des jours où je me perds dans le tumulte de la vie et j'oublie d'écouter ta voix douce et apaisante. Des jours où j'échange ta présence contre des promesses vides. Mais aujourd'hui, maintenant, en cet instant, je reviens. Je reviens comme l'enfant fatigué par l'éloignement, qui choisit de rentrer à la maison. Et je sais que tu m'attends, car ta parole dit, si nous confessons nos péchés, il est fidèle et juste pour nous les pardonner et pour nous purifier de toute iniquité. 1 Jean 1,9. Alors, Seigneur, purifie-moi, pas seulement de ce que j'ai fait, mais de ce que je suis devenu quand je t'ai mis de côté. Restaure en moi la sensibilité, la crainte respectueuse, la joie de ton salut. Brise ce qui s'est endurci en moi. Redresse ce qui s'est tordu. Apprends-moi à me voir comme tu me vois, non pas comme quelqu'un sans valeur, mais comme quelqu'un qui a besoin d'être transformé. Et transforme-moi, Seigneur, pas demain, pas quand je serai meilleur, mais aujourd'hui, maintenant, parce qu'il n'y a pas de temps à perdre et que mon âme a soif de rédemption. Je ne te demande pas une foi parfaite, Seigneur, je te demande une foi sincère. Je ne te demande pas un cœur sans défaut, je te demande un cœur brisé et disposé. Je ne te demande pas la force de faire semblant, je te demande ton esprit pour continuer, même dans mes faiblesses. Comme tu as pardonné à David lorsqu'il s'est prosterné en larmes. Comme tu as restauré Pierre après son reniement. Comme tu as touché chaque pécheur qui t'a cherché avec vérité. Touche-moi aussi. Je ne veux pas seulement le pardon qui soulage la culpabilité. Je veux la transformation qui change la trajectoire, qui renouvelle le regard, qui fait de moi quelqu'un de meilleur, non pas aux yeux des hommes, mais aux tiens. Alors, Seigneur, examine-moi, sonde-moi, purifie-moi, et que ce matin soit le point de départ d'une vie plus légère, plus intègre, plus dépendante de toi. Je confesse, je me repens, et je te remets ce que je suis, car toi seul sais reconstruire ce que j'ai moi-même détruit. Au nom de Jésus, Amen. Seigneur, maintenant que je me suis vidé devant toi, que j'ai reconnu mes fautes et que j'ai été restauré par ta grâce, je viens te demander, marche avec moi en ce jour. Guide-moi de ta main, enveloppe-moi de ton esprit et couvre-moi de ta protection. Je ne sais pas ce qui m'attend dehors, je ne connais pas les obstacles, les conversations, les rencontres, les imprévus, mais je sais qui marche avec moi, et cela me suffit. Car si tu vas devant moi, aucun mal ne pourra me surprendre. Si tu gardes ma maison, aucune angoisse n'y trouvera refuge. Si tu es le conseiller de mon cœur, aucune décision ne sera prise dans l'obscurité. C'est pourquoi, Seigneur, guide chacun de mes pas aujourd'hui. Garde mes pensées de la confusion et de la distraction. Préserve-moi des raccourcis qui semblent sûrs mais mènent à la ruine. Apprends-moi à voir avec tes yeux, attentif, prudent, compatissant. Dans mon travail, Seigneur, sois ma sagesse. Que mes actions ne soient pas dictées par la peur ou la vanité, mais par le but que tu m'as donné. Que chaque tâche soit accomplie avec excellence, comme pour servir un roi, et non des hommes. Que mes yeux soient ouverts aux détails, et mon cœur sensible aux opportunités que tu places devant moi, même celles qui se présentent sous forme de défis. Ouvre des portes, Père, mais ferme aussi celles qui ne viennent pas de toi. Donne-moi le discernement pour reconnaître la différence,
et le courage d'accepter quand quelque chose n'est pas pour moi, que je ne me batte pas pour ce que tu as déjà clos et que je ne fuis pas ce que tu m'appelles à affronter. Donne-moi ta sagesse, Seigneur, dans les petits choix comme dans les grandes décisions, dans les mots que je dirai et ceux qu'il me faudra taire, dans la fermeté pour dire oui avec vérité et non avec paix. Que mon comportement reflète le caractère du Christ, que je sois lumière sans me vanter, sel sans dominer, que je sois ferme sans perdre la tendresse et tendre sans renoncer à la vérité. Seigneur, je te confie ma famille, que leur journée soit aussi gardée par toi, soit la réponse aux prières silencieuses qu'ils n'osent peut-être pas formuler. Protège ceux que j'aime des accidents, des maladies, des pièges physiques, émotionnels et spirituels. Que l'atmosphère de ma maison soit paisible, même au cœur des pressions. Que ta paix règne là où il y a tension. Que l'amour triomphe là où il y a du bruit. Accorde, Seigneur, ta protection sur mes enfants, si j'en ai, ou sur ceux que j'ai adoptés par l'amour et la responsabilité. Protège leurs pensées, leurs chemins, leurs amitiés. Donne-leur du discernement dès maintenant et garde-les de toute influence destructrice. Protège aussi mes parents, mes frères et sœurs, ceux qui sont proches et ceux qui sont éloignés pour une raison ou une autre. Que chacun d'eux ressente ta présence aujourd'hui, même s'ils ne savent pas la nommer. Qu'ils ressentent la paix, non à cause des circonstances, mais à cause de ta présence. Et si je rencontre des difficultés aujourd'hui, Seigneur, qu'elles ne me fassent pas tomber, qu'elles m'enseignent, qu'elles me façonnent, qu'elles me rappellent combien je dépends de toi. Si l'anxiété veut m'envahir, que je la combatte avec la confiance. Si la peur frappe à ma porte, que je me souvienne de ta parole. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Psaume 34, 7. Que nul esprit de confusion, de discorde ou de jugement ne trouve place en moi. Que les paroles qui sortent de ma bouche édifient. Que mes gestes expriment la bonté. Que mon silence soit sage et rempli de paix. Seigneur, ne permets pas que je me perde dans ce qui n'a pas de valeur éternelle. Donne-moi du focus, du dévouement, de la simplicité, que je ne me noie pas dans l'urgence au point d'oublier l'essentiel. Apprends-moi à vivre ce jour avec les yeux fixés sur ce qui compte vraiment. Et si je tombe, car je suis encore faillible, que je tombe dans tes bras. Que mon repentir soit rapide, ma reprise légère et mon humilité sincère, car mon désir n'est pas la perfection, mais la persévérance. Pas de tout réussir, mais de rester avec toi, même dans mes erreurs. Aujourd'hui, Seigneur, je veux faire de mon travail un autel, de ma routine une adoration, de mon silence une prière continue, et de ma vie un reflet de ta grâce. Guide-moi, protège-moi, transforme-moi, car sans toi, ce jour ne serait qu'un de plus. Mais avec toi, ce jour peut être celui où tout change. Amen. Seigneur, même si la journée ne fait que commencer, mon âme ressent déjà le poids de nombreuses batailles. Certaines sont visibles, d'autres secrètes, mais toutes ont laissé des marques que toi seul, par ton esprit, peux atteindre. C'est pourquoi je viens maintenant, avec un cœur humble, te demander quelque chose qui va au-delà de la force. Je viens te demander la foi. La foi, Seigneur, pour avancer quand tout semble incertain. La foi, pour croire en tes promesses, quand le présent ne reflète pas encore l'avenir que tu as annoncé. La foi pour ne pas abandonner lorsque la réponse tarde. La foi pour sourire même au milieu des larmes. Tu me connais, tu sais que ce n'est pas toujours facile. Parfois, la douleur serre lentement, sans bruit. D'autres fois, la tempête est si intense que même respirer devient un effort. Mais même dans mes jours sombres, même quand le monde semble silencieux, je sais que tu es avec moi. Ta parole me rappelle que beaucoup de malheurs atteignent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Psaume 34, 19. Et c'est sur cette vérité que je choisis de me reposer. Même si le chemin est étroit et le fardeau semble lourd,
Tu as promis de marcher avec moi jusqu'au bout. Tu ne m'as pas promis l'absence de lutte, mais une présence constante. Tu ne m'as pas dit que je ne pleurerais pas, mais tu as garanti que tu essuierais chaque larme, et cela me suffit. Aujourd'hui, Seigneur, je déclare que mon espérance ne repose ni sur les circonstances, ni sur les gens, ni sur mes propres ressources. Mon espérance est ancrée en toi, roc inébranlable, tour forte, refuge éternel. Et si la peur tente de me faire croire qu'il n'y a pas d'issue, je lui répondrai avec « Ta promesse !» Dans toutes ces choses, nous sommes plus que vainqueurs par celui qui nous a aimés. Romains 8, 37. Car ton amour me soutient, et rien, absolument rien, ne pourra m'en séparer. Ni la douleur, ni la perte, ni la fatigue, ni les vallées sombres, car il est écrit, ni la mort, ni la vie, ni les anges, ni les dominations, ni les choses présentes, ni celles à venir, ne pourront nous séparer de l'amour de Dieu, manifesté en Jésus-Christ notre Seigneur. Romains 8, 38, 39. Seigneur, grave cela dans mon cœur, afin que je ne l'oublie pas aux jours mauvais. Quand l'espoir semblera fragile, que ta parole soit mon fondement. Quand mon âme sera agitée, que ton esprit m'apaise comme une douce brise dans le désert. Apprends-moi à voir au-delà du visible, à croire même sans comprendre, à espérer sans murmurer, à chanter des louanges même avant que la réponse n'arrive. Car je sais que tu n'es jamais en retard, tes plans ne faillent mal pas, tes chemins sont plus élevés, tes promesses sont éternelles. Aujourd'hui, je choisis de ne pas me laisser guider par ce que je ressens, mais par ce que je crois. Je choisis de déclarer que ta grâce me suffit, que ta puissance s'accomplit dans ma faiblesse, que même si le figuier ne fleurit pas et qu'il n'y a point de fruits dans la vigne malgré tout, je me réjouirai en toi, Dieu de mon salut. Habacuc 3, 17 à 18. Revêt-moi, Père, de l'armure de la foi. Place entre mes mains le bouclier qui éteint les traits enflammés du doute, du découragement, de la douleur. Couvre ma pensée du casque de l'espérance. Garde mon cœur avec la cuirasse de la justice. Et affermis mes pas dans l'évangile de paix, afin que je ne trébuche pas, même sur un sol aride. Car la bataille est réelle, mais la victoire est tienne. Et si je t'appartiens, elle sera mienne aussi. Non parce que je le mérite, mais parce que je crois. Et celui qui croit verra la gloire de Dieu. Seigneur, même si aujourd'hui n'est pas un jour de conquête, qu'il soit un jour de fidélité. Même si je ne vois pas de changement autour de moi, qu'il y ait un changement en moi. Même si tout semble identique, que mon esprit se relève avec une force nouvelle. La foi, ce n'est pas ressentir, c'est faire confiance. Et aujourd'hui, je te fais confiance. Je crois que, même dans le silence, tu agis. Je crois que, même dans la douleur, tu me façonnes. Je crois que, même sans réponse, ta promesse demeure vivante. Prends ma main, Seigneur, et si un instant je me laisse distraire, si le vent devient trop fort et que je commence à sombrer, que j'ai la force de crier « Jésus, sauve-moi !» Et je sais que, comme tu l'as fait pour Pierre, tu tendras le bras et me relèveras, car tu es fidèle, tu es bon, tu es Dieu, et en toi, mon âme se repose. Amen. Seigneur, maintenant que mon âme s'est apaisée en ta présence, que mes blessures ont été déposées, que ma foi a été renouvelée et que ma journée t'a été consacrée, il ne me reste qu'une chose, te remercier. Pas avec précipitation, pas avec des mots vides, mais avec révérence, avec le cœur en silence, prosterné de l'intérieur, et avec la certitude que le ciel m'a entendu. Merci mon Dieu, car même lorsque je ne sais pas par où commencer, tu m'accueilles. Merci parce que tu ne rejettes pas ma fatigue, tu ne m'exiges pas la perfection, seulement l'abandon. Et c'est cela que je viens faire maintenant, t'abandonner ce que j'ai, ce que je suis, ce que je ne comprends pas encore. Je te remets ce jour, entièrement, chaque heure que je n'ai pas encore vécue,
chaque parole que je n'ai pas encore dite, chaque décision que je devrais encore prendre. Je te remets les chemins que je vais parcourir, les personnes que je vais croiser, les défis qui surgiront et les pensées qui m'habiteront. Sois, Seigneur, le centre de tout. Que ton esprit soit mon conseiller. Que ton amour soit mon soutien invisible mais bien réel. Aide-moi à ne pas gaspiller cette journée. Que je ne me perde pas dans l'automatisme ni dans la distraction. Que je ne vive pas par impulsion mais par conviction. Et que chaque moment, aussi simple soit-il, soit vécu avec un but. Je veux que ce jour soit plus qu'une page du calendrier. Je veux qu'il soit un autel où ma routine est une offrande, mon obéissance une louange, et mon abandon un parfum agréable pour toi. Père, ne permets pas que je me contente de ce qui doit encore être guéri en moi. Ne me laisse pas vivre en dessous de ton appel. Que toute apathie soit consumée par ta présence, que toute dureté soit adoucie par ta grâce, et que je ne cesse jamais de te chercher, même lorsque j'aurai déjà reçu. Transforme-moi, Seigneur, pas seulement à l'extérieur, mais à l'intérieur, pas seulement dans mes actions, mais dans mes intentions, pas seulement dans mes gestes, mais dans mon caractère. Change ma manière d'aimer, de réagir, de servir. Affine mes motivations, purifie ce que personne ne voit. Je ne veux pas seulement marcher avec toi, je veux te ressembler. Fais de moi quelqu'un de généreux sans calcul, fidèle sans rechercher les applaudissements, humble sans effort. Fais de moi une lumière, même dans les lieux obscurs. Fais de moi du sel, même parmi les cœurs sans saveur, et qu'à la fin de cette journée, je puisse dire « Dieu a été avec moi ». Et cela a tout rendu précieux. Aide-moi à persévérer, à croire au-delà de ce que voient à mes yeux, à obéir même lorsque je ne comprends pas, à aimer même quand je ne suis pas aimé, à attendre même quand tout crie urgence, à me reposer même quand tout appelle au désespoir. Père, garde mon âme du tumulte du monde, fais taire ce qui cherche à m'éloigner de toi, et que ton esprit me guide dans chaque détail. Ce jour est à toi, et moi aussi. Enfin, Seigneur, je te rends grâce, non pour ce que tu me donneras, mais pour qui tu es. Tu es suffisant, tu es la raison, tu es le commencement, le milieu et la fin. Et je déclare avec foi, avec abandon, avec confiance, aujourd'hui, une fois de plus, le ciel m'a embrassé. Et c'est dans cet embrassement que je veux vivre. Au nom de Jésus, Amen. Il n'y a pas d'aurore plus sûre que celle qui commence par un cœur entièrement remis entre les mains du Seigneur.